tervetuloa jälleen minä Possessibel. Ja tänäisessä videossa me rääkimme siis sellaista, että näiteksi sitä prakutaan koronapidestäkin. Ei. Aika hyvä. Lopuksi on mietti sain, että J-Bill saadaan siihen. Ja nagu te teate, pole midagi muud teha, kui avame kasti. Nii. Asi number 1. Võtame need asjad eest. Asi number 2. Avame lihtsalt kasti. See peaks siis olema powerbank 20 tundi mängib. Party boost powerbank, et saab telefoni laadida. Ja ka siis veekindlus IPX6.7. Nii, võtame selle lahti. Ja selle. Ja avame. See käib siit. Pean teile näitama. Nii, siin on siis see. Nii, siin on nüüd väga hea teha. Alati Charles 5. Siin on siis see, mis me kaasa saime. Saime kaasa. Nii, saime kaasa juhendid. Mis me veel saame kaasa? Saame kaasa... Mitte selle, jah, saame kaasa. Need pole vaja. Ja siis muidugi laadja, mis on siin. Ja avame siis ise selle. Vaata seda nüüd. Lõpuks alati saima endale Charles 5, vaadake kui vinge see on. Ei ole võimalik. Vaadake lihtsalt seda. Oi, sellel on need väiksed. See käib välja. Nii. Mis veel on? Kate. Nii, mis siin on? See, et powerbank ja USB-se laadja. Et laeb nagu ise ennast. Oi, see on pehme. Proovime käima. No, pole paha. Natuke nagu kinnine hääl on, aga... Jah. Suhtage. Kõlar. Mis öelda? Väga hea. Aitäh vaatamist ja näeme järgmises videos.